Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surkí. Mongdu adde Butidongor bout zaga ókkolot BJP adde tarár jasus ókkole gunáriló thiañ. Busale mari báñ felaiyé dé zadi ókkolóre hón goríbolla duadi nogoittó maná goijjé Aung San Suu Kyi ye. Bidecór hóboror surkí. Meyor ókkolóre kuthor fáisalar uzu diyan dibolla hoiyé Fransor Burkinir mamalalla. Hóboror kúlasa. Mongdu Siddafarat asé dé Adom Sodor ókkol dóre dé fulisor dipartmentottú fulis sairzone gelde 23 tarikor din Mongdu Doinor Sairkumbor bazarot zai bazarot duan goré dé Ruáingga ekzonoré nahokkot elzam lagai gereftar gorí loigil goi. Bazaror zimmadare gáñthit zai nahokkot gereftar goijjé dé híbare eri dibolla aros goijjér ar BJP ye nahokkot zulúm goríbo dé híanoré dhoóñrai bazaror zimmadare 20 lak thiañ dibo hoiyé dé uddúa eri nodi 24 tarikor din 33 lak thiañ gunári loi eri diyé bóli farattú Ruáingga ekzone hoiyé. Gelde 22 tarikor dino Butidong bazarot duan goré dé Ruáingga dom Borfarar Ruáingga ekzonoré BJP ye dhaki loi zai guru sur goijjé bóli hoi elzam di 30 lak thiañ gunári maiggé. Nahokkot thiañ magedde híin di nofaribó bóli hoiyér ar BJP ye zulúm gorá cúru goijjé. BJP ye zulúm gorédde híin bordac gorí nofari 23 tarikor din 10 lak thiañ gunári di aá foijjé bóli Butidongottú Ruáingga ekzone hoiyé. Héndilla Mongdor 1 nombor nemer tole asé dé Mozi farar fulor gurat asé dé BJP ókkole fara foijjé dé Ruáingga sairzonoré gúm giyé bóli hoi elzam lagai thiañ gunári loiyé. Bormat gelde 24 tarikot 6.8 takot wala busal baiyé dé híbat Poggengot 180 hát tolóti zadi adde oinno kiyang ókkol báñgi giyé goi dé híinoré hón goríbar cót duadi nogoittó Aung San Suu Kyi ye maná goijjé. Nuwa gorí zadi hón goríbo dé híinoré United Nation Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO loi mocora gorí tojurubagar ókkol aní nuwa teknikal estemal gorí banaibólla Aung San Suu Kyi ye dórmo adde rosomor ministororé hoiyé dé hían president ofisottú U Zaw Htay ye hoiyé. Furan hailla zadi ókkol báñgi giyé goi dé híinoré hón goríbar cót duadi nogorí fura duniyair furana cis ókkol hón goré dé hítara motafeke ófan gorá foribó bóli Association of Myanmar Architector presidente hoiyé. 1975or busalot báñgi gil goi dé 600or uore zadiré sóiyi gorí hón gorí faijjé bóli Association of Myanmar Architector presidente hoiyé. Bidecór hóbor. Fransor musolmane toiyari goijjé dé burkini hoó dé háñsor íbar islamik fucákoré Fransor kessú meyor ókkole muhálefi gorédde híanolla kuthóttu fáisala fúna foijjé. Muhálefi gorédde meyor hítararé kuthór fáisalar uzu diyan dibolla hoiyé. Zodi nomanedde óile kuthót zai juab diya foribó bóli insáni hókkor ukil ekzone hoiyé. Lekin ehón foijjonto meyor tinzone burkini maná baki rakíbo bóli hoi zid gorér. Burkini nofidíbolla maná gorédde hían buniyadi insáni hókkor hélafor bóli The Council of State ottu gelde hailla hoiyé. Fransor 30cán foijjonto doriyar sorot burkini fidi háñsura maná gorí diyé, ziyán hé decór am maincór loi adde rosom loi nomilor bóli hoiyé. Arab Vision sóiya ókkol beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.